Naanayas itaan ti panakailako ti chicken dung iti La Trinidad Benguet isot gapuna panggap ti sangguniang bayan amang bukel iti ordinansa para iti daytoy. Ngem kasano ti immunan na pammilin ti Court of Appeals a nuisance daytoy. Kasanong aramidan ti lokal a gobyerno ti ordinansa no imunan nga imbilin ti korte a maipari ti panagilako iti katengaan ti babbalay. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Napatag ti chicken dung kadagiti manalon iti probinsya ti Benguet ken kabangi ili at ti pagilaklakwan kat ijay La Trinidad Benguet partikular iti barangay Silan. Sigon kadagiti manalon dakkel ti maitulong ti chicken dung kadagiti mulada gaputa high valuable organic fertilizer daytoy tapno mas napintas ti panagtubo dagiti mula. Kas kini manong segundo asipod pay ubing kat panagtalon ti panggadan na. Kas may sa amanalon, nabayag meten nga gararamat daytoy iti chicken dung kas fertilizer iti mula na. Usap ti chicken dung kat nakapoy ti apit. Nag-usap kami ti chicken dung nalang to ti natang mi. May salaang ni manong segundo kadagiti nasurok 5,000 amanalon iti Silan La Trinidad nga agar-aramat iti chicken dung iti lugar. Sigon iti kapitan ti barangay, amin gamin iti lugar ket manalon ti panggadanda akang runaan nakasapulan ket ti chicken dung. Amin nga farmer agusar gamin ni jay. Isu jay. Isu nga no maawan ti farmer, maawan mat data. Jay ti data gamin ti rugi nga rugi iti farmer no agmulada. On isu ti importante nga ipakandata data ti sirelak iti mula. Sigon iti kapitan no idikat ado iti agrekreklamo gapu iti naangot manipod iti chicken manure, ita ket nairwamdan. Iti agdama, reprepasuan ti La Trinidad LGU ti proposed ordinance saknan iti chicken dung. Iti proposed ordinance saan na maipari ti panagsarak ti chicken dung ngem ma-regulate laeng daytoy. Gobyerno naman natin is we do not prohibit the yung chicken dung business kasi kailangan talaga yan ng mga farmers natin. Yung role lang natin is to regulate. Pwede nating papasukin yung mga chicken dung as long as they comply with the ordinance na hindi mabaho, yung mga safety standards na kailangan nilang gawin. Maipalagi pa kadagiti naglabas sa tawtawan ket nabara ti panakailako ti chicken dung iti La Trinidad. Gaputa indeklara ti korte a nuisance daytoy. Kayat na asawan saan na maitunos ti lokasyon ti staging areas iti tenga ti residential areas. Awan pa'y ti ordinansa saknan iti daytoy, gaputa no maarami ti ordinansa, posible a mailabsing iti desisyon ti korte. Napanuynuyan daytoy gaputa paseten ti pagbiagan dagiti manalon iti probinsya nga aggatang iti chicken dung iti igid ti kalsada para iti panagtalonda. Kalpasan a nagilakoda iti natengda iti trading post. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.